أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Mor murubbi báiyain ókkol, mor muhtaram muhibbin, samiine keram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Holy Tarana channel subscribe. Añárar loi ziyán ór, ziyán Bangladecór danista ya nodanista, zani buzí ya duniyai kuforor kúci goríbolla buli, ítarare deháibolla buli, ítarattú bicí bicí enam o ekramot faibolla buli, ziyán añárar loi gorér ducmoni, híyan añárar loi gorédde no, híyan Allar loi gorédde. Hádise kudusi ibár mazé hoódde, ze añár loi adawoti goijjé, añár uggúa wolir loi goijjé, híte añár loi jongor elan goijjé dé. Hítar loi jongor, añár loi hárf goríbolla, añár loi jong goríbolla, añár loi zuddó goríbolla elan goijjé dé híte. Tóile uggúa manúic, uggúa áñtire zodi tuñí duwá sairgúa fattór maróiyo, íte kessú no, lekin áñti sóore hár uggúa maátti hókkun tuñí azi nizor só. Sóore zodi áñti samma áñtire zodi tuñí sóore laijjó dé óito gile, tufan, tufan loi aibó só áñtiye. Yaiyo Allaré zodi honíkka gail diyé óito gile, Allah héddur gozabnak no, héddur guccá no. Lekin Allar woli ziín asé, bicí adoijja Allar woli ókkol. Tóile añárar duniyar mazé ehón, e duniyar mazé, ahéri zamanar mazé ze dinoré átot loiyé te uggúa oinor hoila loiyé buli hoó, oinor hoila átot loiyé fán héndilla hálotor mazé, e ahéri zamanar mazé ze ekkán sunnot zinda goré, híte 100 cóhidor sóab faibó buli hoór, 100 cóhidor sóab faibó buli hoór. Hé duniya, hé zamana híbar mazé din duniya beggún cúri diyaré, gura duniyar beçi fuain beggún eri diyaré, Allar rastalla, Allar dinor sór bulondilla, e Arkanor sór zominor mazé din keéngorí abbar kaim daim óibo, mosjid madrasa ujori giyé dé hín keéngorí abbar kaim óibo. Hé silsilar mazé ham gorédde hínolla buli, hínor hélaf ducmoni gorédde hín Allar woli, yáttu aró dhoóñr woli e zamanar mazé nái. Sirif háles butparos ziín asé hín loi lorai gorédde. Héndillar mazé fisóttu zodi piçé se cura gof no hoó dé, fisóttu suri maijjé dé añáráre, fit fisóttu añára lorai ukká mocgul né, añáráre fisóttu ai mari diyé dé Bangladece. Hottó ducmoni. Yíanor mazé ki hoór? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Tuáñra jihador toiyari goró, zeddúr estetaat asé. Tóile har hélaf hoódde? عدو الله وعدوكم. Allar ducmon adde tuáñrar ducmon ziín asé híinor hélaf. Ya ítara Allar ducmon adde añárar ducmon híinor hélaf lorai gorédde, eçe fisóttu añára ziínor bái buli buzítam, hítara añárar ducmon, ítarattú aró dhoóñr ducmon neeli giyé goi. Tóile híyanor mazé Allaye loibó bodola, incállah, Allaye loibó. Híyanor mazé naumide fúra no óiyo, incállah, ankorib tarár uore Allar tufan adde gozab aibó. Holy Tarana channel subscribe. Híyan ebbere cíor, híyan monot gorí rakó. Añí durma hótom gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí arekkán aros goríbolla sair, báiyain zedún mucáraka eçé gurufor mazé asó beggúne fójoror bade homman homor mazé 100 motto, becor mazé 1000 motto ók, dine dinbór forat tákiba, حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Ar noóile héddur, ze báiyain de héddur yad gorí no failleyó, حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. Yián hoót tákiba. Hámica zikir yián goríba. Allar zodi yián gorí ar, incállah Allaye, Allah hí kafi hítaralla. Añáráre ziyán fisottí suri maijjé.